Fai se talo le atua ia, e ui ia vai malulu lima o le auna nei. E ui lava le atua e mātou te whamalosi I whanau o lo tupu ane I to tono le kale sia o lo iei lau wala awina. Ia to toha o lato loto mole tala lei. Taimia te wala awina ai, awana iei se masa salo. Talo nei tai au lau whaunga ale toa le mātou tamai tula iei o ia. E whana le whana. E le ngata I le nei au ngā tupulanga. A ia o iau ngā tupulanga hamuli. Ona lo swafa Yesu. Amen. Ja, vileli nei tai au. Ja, talo falava le maluma le paia tatonu nei tai au. Ja, malo tau silafia. Tau nei tangata, ja, lo ingoa o Frank Tamilo Logoia. Ja, lo maua masio tolu, lo maua taitai le vaenga whaingatā leo le young adults. Lo ma ngā lulue ai ma survey I le nā vaenga. Ia, tato mata talo. Deli ie, whawhetai mo lo a lofa tu noa, ma le nei a wanoa wa mato whaatasi ai. Tatala mai o mato loto, mawhau. Ina ia mato malama I laua fionga, ma sawa vali ai I lau fina ngalo. Ia vele nei whiau, ma whaamanuianga moi mato, le swafa Yesu. Amen. Slides whamole. Tato whaitau le mua pe teru 5, whaiapu e valu, seo le sfulu tasi. Tato whaitau whaatasi mai whamole mole. Ia. Ioto mata ala. Ia peo se leona tangi. Sa ili tasi. Ioto te atu ia te ia. Ioto I whaatu. Whamea ti ngā. A ole atua I ona le alofa noa o malo. E katu o malo. Pau. Ia ti ngā ina o tau nai asu. Ia te ia le mana pau. Lava. Amene. Amene. Ia o le tairo, o le upul nei tai au. Mai le tofotofoga I le Manumalo, from trial to triumph. Ia matala ma whaahutauta, a wā o loo tau fili o le tiapolo, e whialua luai e pei o le leona tangi, o loo sa ili po o ai na te aina. Ua a mata e pe tau le nei vaenga o le whai upu se lapata inga. Ia mata ala. Aisea. Awa e tato filimoni o loo sa ili avanoa le tia apolo e wha lave ai I tātou. Wha vai ai o tato loto. Wha ososo ai tātou I le anga sala. Ma oso wha ia lo tato wha tua. Peitai. It doesn't mean it's a tau ona tātou wola I le fefe. Ai te tau ona tātou wola malea. Ma le mata ala. Whaauta. Ma nofo sauni I taimi uma. Awa ele malo lo le filima I lana ngaluenga. Ele te tau foi ona tātou whaatamala I le tātou savalinga ma le atua. When you know who you are in Christ, it changes how you live. Ai loa moni po ai oe ia keriso. Ele ngata e suia I lo loto. Ai e suia foile a wala I te ola ai. Ai te tawana oko meki le suinga lo o langa pe I lo keriso le tutono lo loto a. E oko meki. Pe suikia. Ai I loa moni po ai oe ia keriso. Ele ngata e suia lo loto. Ai suia foile a wala te ola ai. Wa ele toe whaatanga ina so o se tūlanga, e
e whaamatala i po o ai oe. A wā o lou whaasino manga o loo maua i le atua. Wā whaamanatu mai e pētero ia i tātou. E mawhai e le fili ona oso whai mai. Ai e le mawhai ona ia tau fia le fuafuanga le atua mo tātou o langa. Ia le nei taia o te fia whaaso atu ni upu tāua se tolu mai le nei whai upu. Mua o le suffering, o le puapuanga, po o le tofotofoga, lona lua, o le after, ina ua mawai o le pea mawai. Ma lona tolu o le restore, toe whaafoisia o le toe fuatai. Le vaenga mua, tū mausali i taimi o le tofotofoga, ma puapuanga. Stand firm through trials and suffering. E toa tele e manatu whaapea. Pea o mai puapuanga po tofotofoga i lātou o langa. Watu ua i lātou e le atua. Peitai. E leo le mea le nā e au mai e le tuspaia. Sometimes e leo se whaasalanga le puapuanga o nisi taimi o se sauni uninga. E whaonga le atua le puapuanga e whailoa mai ai le moni o tātou whaatuatua. E whaamama ina o tātou loto. Ma tō sina atili ai tātou ia lata atu ia te ia. Ile ia kopo mua whaipu e tolu. Ina ua o tau i loa o le tofotofoina o lo o tau whaatuatua e tupu ai le ono sai. The testing of your faith produces perseverance. Ele I fola mai le atua a e muni mai te au. O le asa o loto ai mai le puapuanga ma tofotofoga. Ele I fola mai o le a whaingofia fie le amoina o lau o le tātou sātaro. Pe ele mafa foi. Ai na ia fola mai e whaatasi pea mai tātou. Ma ele tuua pe lafo ia tātou. Jesus never promised that our cross would not become heavy, but he promised he would never leave us. A tātou vai le tala ia yopu. O tātou I loa ai se tangata na mawhatia. E ui lava sa wha maoni o ia I le atua. Yopu mua whaepo e walu. E le ai se tasi e tusa maia I le lalolangi. O le tangata ua sa o lana amio ma le amio tonu. O le ua matau I le atua. Ma alo ese I mea leanga. Na whai loa mai o ia o se tangata amio sao ma amio tonu. O le na matau I le atua ma alo ese mai le leanga. Sa tatalo yopu. Sa tapua I fo yopu. Sa whaalo fo yopu le atua. Ai ui lea. Sa mawhatia pea yopu. Se aua onga tahua mo I tātou. O le vāwala lata atu I le atua. E le whaapea o le ale o lavaina langona ina le ti ngā. Lona winga o le a whaatasi le atua. Ma oe I totonu o le nā ti ngā. O le mea le iloa e yopu. O loo iai se tāua le se o loo iai se taua whaaleanganga sa whaia I tu atu o mea sa ia ai. There was a spiritual battle taking place. Nā lu atu sa tani I luma o le atu mawhisilingia e whaamaoni o yopu. Le tusi lava lea o yopu mua a o lon whaipu e se fulu le sutasi. Po ua le sio mia ea o ia I le pā. Malona whale a toa mana mea uma. Ua e whaamanuia foi ngā luenga a ona lima. Ma ua whaateleina na manu I le lau ele. Ai peitai, ia a apa atu lau a au whaamole. Ma tango I mea uma ua yate ia. Pe le whai ai o ia I au lava luma. Na whai mai le fili. Pau a alma fuanga o tapua I yopu I le atua. Ona ua whaamanuia ia e le atua lona o langa. O le talitonunga o sātani. A whai ave se mea uma ia yopu.
E shua e le liu e se yopu ma le atua ma tu alo na whatuatua. But notice something. Satan was not only after Job's possessions. E le na o mea tō tino po o le timau a inga o yopu sa mana o i satani. Ai o lona whatuatua I le atua. He was after Job's faith. And that connects with what Peter says in Petro mua matapu 5:8. Olo o tau fili le tiapolo e whialo loa I e pei o se leona tangi ma sa ili po o ai e aina. Ia po o ai foi stasi e ma whai ona ia whaumatia. And within one day, e tasi e se aso, toi titi lei loa e yopu mea umana ia maua. Na lei loa lona a inga, na lei loa na mea tō tino, na lei loa na soifua malolo ina, na lei loa foi e ia, le lango ma le malama mai te ngata sa mafuta ma ia. E o foi lona tō lua, pe mai le yopu lua vaipo iwa, na whai ei e whetuu le atua maoti. A oana wō foi, wa le wha malusi au iata ia, ai wa wha masino ina iata ia. And what did Job do? He refused to let go of God. Sa musu a ia, e tu ua le atua. Verse 21, ua fōa I mai lea lii, ua ve sefo I lea lii, ia wha manuia pēr le swafo lea lii. Tato I kalesia. E leo se whaatotua e nofo le leim, ma le aini whaafitauli. O se whaatotua wa uma o na tofotofo ina I tofotofonga o le o langa. O te fia whaaso atu se te tasi o vaenga I loo o langa. Sa iei se vai tau o loo o langa na o whea ngai e ma se puapua ngā tele I loo mawhauwhau ma lau lotu. Not because of something I did. Ai ona o se mea na tupu na mafu ai ona ma liu se tasi o uso. I le pule I lona ola. Se tu lau. The pain was not only from losing my brother, but also from the battle that happened inside my mind afterwards. O le ti ngā, e le ngata o le maliu o lo uso ai, o le tau I vinga na tupu I totonu o lo mawhauwhau a lo loto. I started asking myself questions. Could I have done more? Sa te tau ona o whaia se isi mea. Na iei se si mea na o misia. O mawhauwhaunga na avea, ma amo ma mawha I lo loto ma lau mawhauwhau. It kept replaying in my mind. Le vai aso muli, le aso muli. Le tu la muli, manai minute muli. Koe mawhauwhau, ma fesili a au ia te au lava. Na te tau ona o iloa. Na te tau ona o whaia se isi awala. Sa o matua te I lava ma le tali tonu. Ma whainga taona o taria lea mea. Na tupu. Na peiwa o mau atu lau wha moe. It felt like I had lost hope and purpose in my life. But through that season, God began to teach me something about suffering. O le mea na o iloa ai, e le ngata ina taule te ngata I mea o lo tutupu I whafo. Ai o nisi taimi, e sili atu le tā ua le tau vinga I totonu o le mawhauwhau ma le loto. O le mea lea na whai mai pe te o ia mata ala
wha'auta. The enemy will try to use our pain, our grief, and our questions to attack our faith. E tama whaile while whao ngā tatou tatou ti ngā, ma le tatou whaanoa noa, e whaavaivai ai tatou whaatua. But I had to learn that my suffering, it did not mean that God had left me. O lea wa inga mo au I lea taimi. O lau puapuanga e le whapea wa tu ua au e le atua, le hai. The same God who was with me in my pain is the same God who began restoring me. O le atua lava lea na mafuta mai ia te au, I lau ti ngā, o ia lava foi na amata o na toe whausia, na toe whaafoisia. He restored my hope and purpose. Na ia toi whaafoi mai lau whaamoemoe. He restored my peace. Na ia toi au maia lau while mu. He restored my faith. Na ia toi whaamalo sia lau whaatuatua. And today, I can stand here and say, I went through suffering, but by the grace of God, He helped me overcome. Wa utu lai nei o nau lea lofatu no lea tua. Wa o manumalo ai, ma puapua ngā mawhatianga o leo langa. One of my favorite words I le mataupua lea na whaitau, o le upu lea o le after. Vaengolonga lua. E iai le whaamoemoe pe a ma vai le tofotofoga. There is hope after the trials. E lei whai mai pe turu a whai e o mai le puapuanga. Na ia whai mai a ma vai o na tātou puapuanga tia mo sina taimi pupu. O lona winga, e le o le fesili pe e te puapuanga tia pele ai. Ai ole mea e whaia lea tua pe a ma vai le puapuanga. O lona winga, e le tu mau le puapuanga. E iai le taimi e ngata i le puapuanga. E iai le I unga o lauti ngā. E iai le I unga o au loi mata. E iai le I unga o le nofo ma whaatalitali. A wā e iai le after a le atua. Na puapuanga tia yopu. Ai ina ua mā vai le puapuanga. Na toe whaafoisia e ia e le atua. Na whaalata ina Iosefa. Ai ina ua mā vai le tinga. Na whaatau na uina le fuafuanga le atua mo lona o langa. Na alu Yesu I le sātaro. Ai ina ua mā vai le sātaro. Na o mai le toi tū. Tato e ka le sia nei tae au. Awa nei whaatanga ina se vai tau puu o le puapuanga e wha vai ai lau whaatuatua I le atua e wha vavau. Masalo o lo iai pea I le onga totonu o lau puapuanga. Masalo e te le malama I mea o lo whaia le atua I le taimi nei. Ai ia tātou whaatuatua a wā o lo ngā lue pea le atua I totonu ia te oe ma au, amene. Ai, a o tātou whaatali mo le after a le atua e tatawana tātou tu mau whaamaoni. Awa nei tātou tamawhai e whaanati le fuafuanga le atua pe sa ili foia na whaamanuianga I no fuanga se. O le mafuanga le wa whai mai ai Peteru ia mataala. E iai sea oa inga tā ua na whaalia le ngangapa ia. Mo au, ma o loo hao ina pea ai au. The importance of having the right attitude while you're waiting. Attitude. We can't control everything that happens to us, but we can choose how we respond. Vaia yopu, e ui lava na lei loa na mea, ana mea uma maui atu I pupua ngā matuia, e lei suia ai lona attitude I le atua. Sa tu mau pea lona whaatuatua, lona usustai, malana tapua inga. His situation changed, but his attitude towards God never changed. O le lui fo I lea mo I tātou. Awa nei suia e le pupua ngā low attitude.
A o e whaatali mo le after. Whaatua pea, vi I pea le atua. Ma tū mau pea I le wha maoni. A wā o le au wala e te tali atu ai. A o e whaatali. E sauni ai oe mo mea o le atu tupu after. A o e whaatali ia mataala. Tatalo. Tū mau I le upo le atua. Tū mau pea I le mafutanga maia. Tū mau I le wha maoni. A ia tātua manatua. Awa le sa ili le wha manuanga I le atua. I le tatalo ai umaifo. O wha manatuina lona wha manuanga I le angasala. Awa e iei si tangata e tatalo wha maoni I le atua. Mo lea mea, ma lea mea. Ai nao le maua le wha manuanga le atua. Po se wha moe moe o tau nuu. O nangalo loa lea o le na fua ina mai le wha manuanga. O le mea tonu lea e whamanatu mai ai le upu after I la tātou wheau. O le after, o le wholofolanga le atua I le mea o le a ia whaia pe aha maa vai le puapua ngā ma le whaafita oli. Ai o loo iai fo I le taimi lea o loo tātou whaatali ai le atua ma fili ai pe tātou te tū mau wha maoni pe le ai. E leo se mea leanga le whaatali. O le whaafita oli. O le ai o stato ono sai a o tātou whaatali. E mawhai ona tātou whaatali ma le whaatuatua. Pe mawhai foi ona tātou sa ili a wala o le lalolangi. Ai a whai wa fola mai e le atua. E iai le taimi I le lumanai. E maa vai ai puapunga. Awa nei tātou whaaleanga ina ini filifilinga se I le taimi nei. Awa nei tātou sa ili le whaamanuianga a le atua I le tatalo ai whaamanatu le whaamanuianga a le atua I le angasala. Awa nei tātou o le atu I le atua e whaamanuia ina mea e lei wala awina I tātou e ia. A whai o lo tātou tatalo mo le whinangalo o lofa o le atua. Ia tātou wola I se awala e whaamaluina ai o ia. Ia tu mau whaamaoni I vai tau uma. I taimi o le fia, ma taimi o le puapua ngā. God's blessing is never an excuse to compromise your obedience. Amen. E le a vea le whaamanuianga le atua ma mea e whaavaivai ai pe wha le atonu ai lau usta. Ina ua maitinga ina lau tina a o soifua. Sa o whai atu I lau tōdua. O te lei loa po le ase mea o te whaia pe a maliu lau tina. O te lei loa foi po le a toi foi tua lau o langa. Sa o fefe pe whapewhea leo langa e au noa maia. O lau tina o se poutu o le whatutua I lau o langa. O te lei loa, o le atua ua uma o na saunia lo u loto mo le vai tau o lumanai. E o lava I le taimi a o lei maliu o ia, sa ia amataina se ngaluenga lo loto I lo o langa. Ele umi atu talo na maliu lau tina. Ma uma si o tolo, sa ma ua ma futa whaatasi matua whaaleanganga. Sa ia whaasoa mai se whaalinga na tuina e le atua la ua loto e winga I lo o langa. Ma tala noanga na tai ai au I le kolisi o le tuspaia. O le kolisi o tuspaia e leo se mea sa au mawhauwhauina e whai. Ai o le whaatuatua ma le usuistai sa whamanatu mai e le atua ia te au. E le I whaamoemoeina leo langa whaatuatua o lo tina e whaaiu ia te ia.
o lona o langa na whaasino mai ai au, ia Yesu. Ma o lea wa tātou ona, tātou ai ona a vela o langa, ma moli mau, o le nā lava wha maoni. E le o le wha noa noa, le i unga, ai na o au ina ia, o mea sa o savalia, e na o se vai tau pupu. Grief wasn't the end. God always has an after. A mai aloi mata, e o mai aile whaamalolonga. A mai ale tinga, e o mai aile maa losi sili atu. Ua whaawau pea ona toe whaalelei au e ke riso. Whaafile mu au, ma whaamalolo lo uloto. Maona, o lona whaamaoni, e ma whai e ona o a ngai pea i luma. A whai e te tū mau whaamaoni i taimi o lau puapuanga. Ma tū mau whaamaoni a o e whaatari mo le after a lea tua. Not only will God bring you through to the other side, but He will do something even greater. E le na o le ave sea o lo puapuanga, ai o le ai e whaatoe whaafoisia, oi. Ia ma le tato, point muli muli. Ia tū mau ma le mausadi, o loo ngā lue le atua. Stand firm, God is at work to restore. Worship team, please, whamole. E whaamatala i le lua Peteru 5:8. O le atua o le alofa tu noa uma. O ia lava o le ato e whaaleleia, whaamalosia, whaamausali, ma whaatu mawina o tau. O ai na te au mai le toi fuatainga. E leo tangata, e leo tupe, e leo ni ngā luenga po ni manuia. E leo le whaiwhi au po lau a inga. O le atua lava na te toi whaaleleia i tātou. People, money, the things we do, our jobs, or our successes do not bring restoration. Jesus does. Sometimes God restores more than what we lost. He restores our faith. He restores our peace. He restores our joy, and He restores our purpose. A tātou vava ai leolanga yopu, we see that God's restoration was greater than replacing what was lost. Na toe whaafoi lea tua, mea na ave sea mai a yopu, na sili atu mea na toe whaafoi lea tua ia yopu. Na toe whaafoi sia lo na mafutanga ma lea tua, lo na whaatua tua, lo na whaamoe moe, ma lo na maa losi e whaawawai. Before God restored Job's possessions, He had already restored Job's heart. O te whawhetai tele lea tua mo lau tō lua. O ia o se tasi o mea lofa sili. Ua whoi mai lea tua i lau o langa i taimi o lau toe whaafoi sia. Sa iai taimi sa o langona i le vai vai. Sa iai whoi taimi na o matua langona i le whaanoa noa malti ngā. Taimi whoi sa o leiloa po o atoinga tatalo a whai. O ina na o iloa i le lei o le atua. E whaonga ina i le atua, lo to o dua e whaama losi au, tatalo mo au, ma whaama natu mai, e le tūlafo ina au e le atua. E walo ia foi e ia mea mo lo o langa, ma whaama natu mai ate au, le mea moni, e toi whaafoi ai au i le ala sao, ai maise i taimi e leo ngā tasi e lo loto, ma o winga ma le fina ngalo e atua. Mo tātou uma, awale e tau fia le tina, mo tātou tamā,
Awa le tau fie le tina mai le whaatau nu uina o le whinangalo le atua. E iei taimi tātou te talawai. Le ali ie whetalai mai a te au. Ai a whetalai mai le atua e ala i tatu to'olua. Le vave na tali atu. Wa tele au tala. Tele nau nau au tala. E iei le mafuanga na fua ai o ia e le atua e a vea ma tātou whesosoani. Ua whesosoani mai le atua ia te au. Ina o iloa o loo ia te ia se fofuanga o le a au mai ai whamanuanga e le ngata le tātou ainga. Ai whaapea foi tutonu o le ekalesia. Our wives and mothers are blessings in our families, our church and our community. E tele taimi tātou te le malama i mea o loo whaatanga ina le atua. E iei taimi e pongi sā i o tātou mawhauwhau. Ona puapua ngā, malangona ai, le mautonu ma le whiungo fie. But when we stop and remember God's faithfulness, we realize that He has never abandoned us. God didn't just remove Job from his suffering. He restored everything in His perfect time. O le mea lava lea e folfola mai Peteru, a uma ono tau pupo ngatia, mo sina taimi pupu, o le atua lava o le alofa tūnoa uma o le atua e wha le leia, wha amalosia, wha atua tūmawina, ma wha avaina o tau. Peter reminds us that after we have suffered for a little while, the God of all grace will Himself restore us, strengthen us, establish us, and settle us. E lei folfola mai le atua o le awhaingo fie le olanga. E lei folfola mai foi, e le aini taua tātou te whetai ai. Ai na ia folfola mai, o le aia whaatasi mai tātou. Mo le aia whesosoani mai i le taimi tonu e tatau ai. I le waweau nei, a o mātatalo ma whetangisi whaatasi. Sa mātalo sanga atu, ai i le atua ina ia foai mai le potso ma le file mu. A o masa ili le ala e tusa malona fina ngalo. Ina ia tu maula ma autasi. Mo whaamoe moenga o ia saunia, mo i maua, ma ia mausali, ma whatuatua i le tau aveina o le masa tau. Sa whamanatu mai le atua, whaapea, e ui ina mamafa le tau aveina o le sa tau i isi taimi. Ai o ia lava e whaafauina, ma wha mautu wina i maua, e tusa lava pe whengai ma Tofotofoga. Tātou si le vi inga man whaftai, ia Yesu, a wā o ia o le wha taita inga moni, o le winga, o le mataala. Na wha sosoina o ia e le tia apolo, ai sātu mau pealona wha tua, ma le upu moni o le awhionga le atua. Na maliu o ia, ma ina ua maa vai aso e tolu, na toe tū Manumalo, ma au mai ai le toe fuata inga atotua, o i tātou i le atua. O le mafuanga lea tātou te vivi atua ia te ia. O le tātou toe fuata inga e mai ngā luenga mai o le atua le tātou ali i whaalo Yesu Keristo. Ma o lona soifua e wha manatu mai ai ia i tātou ia ono sai i taimi Tofotofoga. Ia manatua o loo iai wha manuenga pe a uma Tofotofoga. A o ia toe whaafoisia, whaavaeina, whaamalosia, ma whaamautu i tātou. A whai o loo e whengai ma Tofotofoga po puapuanga, ia e tū mau, pipi i mau pea i le atua. Hold on to God, because He is faithful and He will bring you through. Don't give up. A o sauni le awhai pese e usu lea pese. O te fia whaamatala le winga o le nei pese. A tonu i nisi taimi e te whisilingi ai nisi o tū langa po o mea e te mālamalama iai.
pe a tātou mawhau lo loto i o tātou puapua ngā. Ma tama whai e mālama lama i le mafuanga o tutupu mai ai. O whaafi tauli ma lui tau, whaapea le tau waso, wha le anganga. Lea tātou te langona e le aise mapusanga mai ai. Ai ui lea, tātou te mana tua wholofolanga lea tua, e le tu lafo ina i tātou. Ma o le ai atu whaafoisia lo tātou malosi. E lei wholofola mai e ia, e le mamafa le sātaro. E lei ofo ina mai ni Manumalo e au noa ma se tau i vinga. Ai na ia whetalai mai, o le a tau nuu mai lava le whesosoani i le taimi ta tau. Ia mana tua pea a e whengai ma filifilinga whaingatā. Ma tau watu e le fili, ia e whaavai ma fiu. Ia e tu mau pea a wā o le a fio mai lava lo tato wali. Mai o le a ia tai oe i totonu o le afi ma toe whaaola mai ai. And the last question slide, please. O le pesili mo i tātou. O le a se mea o loo finangalo le atua e toe whaafoisia i louo o langa. O le a se mea o loo finangalo le atua e toe whaafoisia i louo o langa. What is God wanting to restore in your life? Just take a moment to think about that. Au sauni tatou au whai pesi. So many times I've questioned certain circumstances or things I could not understand. Many times in trials, my weakness blurs my vision and my frustration gets so out of hand. And it's then I am reminded I've never been forsaken. I've never had to stand the test alone. As I look at all the victories, the Spirit rises up in me. And it's through the fire my weakness is made strong. He never promised that the cross would not get heavy and the hill would not be hard to climb. No, no. He never offered our victories without fighting, but he said help would always come in time. So just remember when you're standing in the valley of decision and the adversary says give in, just hold on. Our Lord will show up and he will take you through the fire again. He never promised that the cross would not get heavy and the hill would not be hard to climb. He never offered our victories without fighting, but he said help would always come in time. Just remember when you're standing in the valley of decision and the adversary
I tātou tutu lai whamole. Just hold on. How Lord will show up, and He will take you through the fire again. Can Amirati put that last slide on, please? Ao tātou tapu ai whātasi le nei pese. I avele nei ma lau tatalo, ma lau tautinonga. Say tātou, can everybody read that clearly? Tātou whai whātasi. Lea tū wai. E ui lava ina le mawhai o na tawhi o fia. Tofotofoga o te whengai ai. Ai ua e whamanat mai ai te au. Ia o mataala. O te le whewhe lau. Wā o lau. O te whātua tua i o te oi. O te talitonu. Wha uma le ngā luenga. Ai ama. Lau Manumalo. Swafa Yesu. Amen. Tersu tasi me yal peswa mole.